Mayambu ahanba maktada Makhal Mathel Manipur full story collection na Mayambu taramno okjabuga loinana ikok nona khurumjari ngasisu mayamgi ngahak pathana pakidamakta Manipuri horror story amamuk puduna lakjari horror story asigi mamingna Bhoot Angang wari asina hingliba amati laikhidraba kanagumbi amataga marilejadi aibana wakhana sagatjaraga tabiriba singi ngahak pathana ba haiduna semjaba warini haujik mayamda khudul tamjari Manipuri horror story Bhoot Angang matamdu ahingi pung amamuk tarabani Albert yamba nungaina tumdru leiringai matamni nga sai makhai mahaksi tumthaba shuya yadabadagi mobile jengru leirambani adubu haujiktada uron saron tumtharakpata ngairibani adumna mahakna hek tumtharakpaga mahaki mon ado kanagumba amana tapna sum singli Albert tumlam batigi mamito amu pangthoro I aduduga mon singli badu kanano haiduna koilei leiduna jingi adubu kanam tadi leiramdi matam adutta Albert na yera ei wakhal no hoiramal asam na khallaga Albert amuk tumthai asam na mahakna amuk urun sarun tumthaba hek haurakpaga mahakna hojik subliba phajupado khuyaromda asum tapna chingthari matam aduda Albert na kanano ne haiduna mahakna amuk phu hokatuna jenglakpadadi kanamate leiramdi Albert masado ihai hainaratri jingnaba amati pakhatpaga loinana amuk horoklaba jala amaibana haibadadi karsu tawroi haidana sida aina siriba jantrasi lisin kun pirna siribani aduga tawklibasna kalino ngarang ahandi tumina leirurabani parabara khalubani amuk horokledana siri phai madugi amaibado mag raitaba yararoi adumna Albert na matumta wakhal khanna leiringai matam adutta kang khadutta kanagumba mioi amal leibugum karinu khangdaba murum kharasu sondana krok asum tauri adumna torokpaduda Albert swai lawi karinu sidi khaladuna mahaki mobile ado flash kapaga kang khaduta yengge haiduna tapna mamaya do kang kharomda nontharai adumna nontharakpa adutta Albert kang khaduda yengba ngamlamdi masidagi Albert na kana warati haiduna mahaki mobile ado flash kaptuna video record tawraga mahaki kang khaduta mobile ado thanjalli aduga mahana kang ga aduda kari leibage haiduna mahaki video record ado amuk hanna play tawduna yengdadi kang khadugi manungda angang nupa macha ama khudu kullaga san saduna leiri aduga mamaya aduna phaglang domda onsilli lukham khatani uriba madu urubada Alberti swai laukri angang ado mahangna hanana ukibagum su tawri matam madu Albert na sodresi yaipabagi thawai mirel sodra warangani kamdongsi matugi amaibadana angang ado ingonda changdana ba haidana lupa lising kun pina jantara ma sare aduga angang asidi chattaba kang khayyorledana siri asumna maha wakhal khanna yamna kina phajup ado sukatlaga leiri adumna Albert na leidingai matam adutta kang khadudagi kanagumba ma situna tulukpagi khonjal tarai khonjal adu tarubada Albert na thokledana askamdongni siri aibo pangsidagi chongtharaga chilawrachirane adumna wakhal khallingai Albert ki mamai mapa adutta karino khangdaba amana nalai Albert ti phajupna mamai pamit amadi masa punamak kupsinduna leiriba tanjani adumna torokpa adutta Albert ti amuk toiba kibna loiri masidagi Albert na nang kanano haiduna koilau lauri adumna Albert na nang kanano haiduna koilau lauringai mahaki phajub ado kanagumba amana pairaga khanghai haidur'i matam arda Albert na o ima haiduna lauraga phamung arutagi chongthage tawbada Albert ki mapabungna hai kidore haiduna hangi Albert mapabung ubada akiba punamakto kharati fai arduga mapada mahana ukibasing amadi torokibasing do kari no khangdana pangtamda tammi madu tabada Albert ki mapana heraibo bigli angang macha ma sunati nangna dumaina nisa jasalgai koide khaiba yabro haiduna saisalai Albert wa makha amuk talodri mana hariba thabak asi mingonda khanganba yaba natte haibado hajikada khangakli
Matam aduta Albert ki mamana tawni asi ngasai sune yu pum kai thaga la albini aduga mana ai khoi bahing dumhandaba adumna chegram laga Albert ki mamadi paraprap adumak chakre matam aduta Albert ki mapana hai nisha du sarabadine kharasu control tobang tamuko nangna sumna ai khoi bu sum tumhandrabadi kamdawni para pathawro hata muktine ngarang kanuko asomna haram laga Albert ki mapa bungato satkre matam aduta Albert na karino haris ai di muru son ki basu leiti aduga pabung ge magana ai wa ai hinda muru soli tumba yare hari basne karino as ai kyan ga tareda asomna khallaga Albert na mahaki ka adu ki akoi bodo koilei leidunu yengi matam aduta Albert na amabu wori hayeng no hek ngan baga amai badu ki manaka chattaba sha yara asomna khallaga Albert na pung jenglo bada ahingi pungani khara hedro leiram lei no ngalakadore khallu bada Albert yamna harau jeki masiki matung hojiti kasu thudokpa tawrakhidri mathangi ayukni Albert mafi maron paraprap loiselli araduga mahal amaiba aduki manakta paraprap lakli matau asumna Albert mahangna hek yengba amaiba gedi mayum jorok rabada amaiba adudi Albert lakle haiba khangbadagi mahakti koilot lotkrabani Albert yum aduta amaiba adubu hanjin kawi adubu amaiba adudi tholaktri mahaki machanupa ona tholai machanupa aduna Albert kari tawri bungo ngasaidagi koiko kowribasibo haiduna hangi Albert na ipu amaiba lektabro ma ta unagi haiduna hakhumli matam aduda amaiba aduki machanupa aduna apabadi thabaka machatkhi horen numidang halakani halaktabasu yai adumna haramlaga imungda changkhiga tawbada Albert to yamna sauna mahana aimodi ki nam thak tawduna lising kun lokri araduga phachu phatti haiduna khumi afamadu tabada aimaiba ki machanupa aduna aradu masam hana jaw aidi khangti haramlaga ma imungda tumak changkhri machanupa ki mataw aduda Albert jamna sauningkhi masidagi de Albert laukselami amaiba do aidi hek thingna mafamda mahak nungai gani dana lising kun adudugi ataba mafam lawgadori bani haramlaga chakri masiki matung Albert kanamba kanada yengsiki haiduna amaiba mathang thiba hori mahana mathang sum hanglakpada amaiba singaduki mahai gi sang asi mahang hek pamba haibadu oidaba ngakta oina tawki Albert mathayamna sari ayuk ngantadagi na hojin nungthil pung ani taslaknaba matam masi phawada amaiba amata mahana phangnamdi amaiba sing aduda mahakna satchatuna hanglugadabadasu amaiba sing adugi maming matha amadi makoi ki mawong matawsing mingonda hangu matamda haiti haibana kongaini Albert tawfung khangda mahak hotel amada changchanduna cha thakunu leiri mahanga laklibas phana yamna laplabani adubu mahak kanai phawa laklage haibase mahak khangkhiri masidagi Albert na hotel aduta ayuktagi su karimta ga charak tabaga kali kaino khar sage haiduna sadun leiringai makoi ahal khara haini handak basantana taroliba thabaga sidi khulgi chakthoklingai khul asigi mangthong hanglubadagi mi punamak mathang sirurabani adubu ibungo basantana lotion bibadagi aikhogi khulase misi mina lepribani mi poloiba matamda aikoina mangthong thingba haibasi tangai mak phadana tawgadoribani adubu haitaba naha kharana lai luselibani poloibatu luselibani haidana thorom meta lusali khara thak charaga hetama irujaraga tatkiba phajana ningthil lusellamdrabadi sirai maraiba tawani akhang ahi amana yawsallaga adu tawbigadabani adumna haina ringai tanja adumakata Albert na ahal singadutta karano basanta haijibo mayam masi so amai bro adumna hanglakpada ahlamana ibungo na nang de khoi khulgi mi sumante khoi khulgi mi oiragadi soidana khanglagadabani basanta haibaji basanta gi bungo magi tawba ngamba mahai gi chang asidi haidana kanadi othokna haikraba jani nangna ma hangibabu karigino mangoda yenge haibagi waro hoi aisi amaiba banga saitagi thiribani ado phangba koba leitri asumna hairaga Albert na amaiba singadugi mathang maming palai
ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯁꯨ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯅ ꯕꯨꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯐꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯨ ꯆꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯜꯗꯒꯁꯨ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯕꯁꯟꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯪꯂꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯪꯂꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯗ ꯕꯁꯟꯇꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯇꯨꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯇ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯄ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯁꯦꯡꯅꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦꯕ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯕꯁꯟꯇ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯐꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨꯉꯣ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯑꯍꯜꯂ ꯑꯉꯥꯡꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯣ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯈꯪꯅꯈꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯪ ꯀꯣꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯒꯟꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯝꯕꯜ ꯆꯥꯎꯒꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯕꯟꯗꯅꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯖꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯕꯟꯗꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯕꯟꯗꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯔꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯝꯕꯜꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯌꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯀꯣꯜ ꯋꯥꯏꯇꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯗꯣ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯛꯆꯤꯟꯈꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯏꯇꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯀꯣꯜ ꯁꯨꯛꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯏꯇꯤꯡ ꯂꯩꯈꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯄꯨꯡꯒꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯈꯤ
Matam aduda bandanana kana sunati yaifaba kauba aikoi lekai angang amaga wari sanabani haiduna khumlaki matam aduda albatna taba nuwaitaba wahai wata kaya ama haiduna yaifaba haiba angangdo aina sumasak khangi mamangdagi hawnabani se handin wari sanaduna adumak lei aina phone torobasu miss na phone tor ena haiduna kakalaga khudaka torobasu leiti ayama matamdana khoini chapminnaba loinaba tinabagi wari da sai nukoi ani se manungda kari mari lei haiduna albatna bandana da sairaki matam aduda bandana na yaifaba haiba angang asidi ekhoige lekai gi angang sing ipuagumna khali haiduna bandana na sengdoki adubu albatna thajaba kawwa leikiri masigi matung bandana amadi albat jamna kanna saunabadigi bandana na su sauduna folado kakthali aduga switch off thamjinki somdana albat sauningbana masado mai hauki masidagi di albat mahak yu thapam adudaki thorakli aduga kari tawsiki haiduna wakhal mawon khalli masidagi di albatna bandana gi mawpa ama leibaduda phol tawsinki aduga bandana bu pahilangan ba haiki matam aduda bandana na pholado logi loksalaga kakthalaga amuk magi manaw pada pithoki tawriyo mo ngasida albati hena sauning babido oiki masiki matung albat mayumda handuna yamna saungra pochai lengkhaiba thugaiba kaya tawki tainafum khangdabadagi numit adugi numidang adu mahukri mathangi ayukta phol tawbadasu bandana phol di chakki adubu paikhalakidi hanjan torobasu sumpai paikhalakidrei madugi matung tawpham khangtraba albat hena sauningba amati warubana mingondagi amuk phol lawtuna tawki matam aduda bandana na mangonda amukhana phone tawlagano ai nanga khangna pamde aidi lekai gi mi singa nangang naha singa ya gaga leiba nupini aduna aina taba atopa nupi ama yengkhro hairam naga folado kakthki albert waga haiba nang hauti sauningbana masado prok sakhi masaki matung albert bandana ge lekai da lakhi aduga bandana bu runabagi da makta yamna kana honaki adubu thengnaba kawbati sunglai lekhidrei bandana na sukhangi mahake lekai da albert lai haibsi maramaduna bandana su sungthok thokti masaki matung tha ma hokri bandana na albert bu nungsikidabdi nati adubu mahaki khambal chauganba amati karai henjanna mangonda phattaba wakhal khanba sida mahakchu sauningduna lapthuklage khanduna leikhibani bandana na aduma leikhiba sida albert nomagi sauningba sathiba sumasum henkalaki masigi matung albat ngasigi numita bandana nudana di halaroi khanduna mahak bandana ge lekai aduda suru neiduna leiringi gi matamni limitu asum tasallakli haujiti numidang gi pung nipan khara henjalakli makoi ge lekai da leiriba nupa macha bandana ga su phonda wari sanaba amati atai matamda su yam matamda pulliba yaifaba mahak tukalomda lakwa matamni asumna yaifabana pung nipan muk tarakpa atwaita tukal lakpa do albarna uri matam maduda albarna yaifabu hek ubaga aina ngasi bandana ga lapnari basi masigi angangsna tholiba ngaktani phoi ngasi nang losinba tare asumna khallaga albert yaifabage banakta parpap changsalli raduga yaifaba adumna korubti yaifabana tamo sida kedo biramibno thabak leibro thaba ma leini ibani saw ka jau silone adumna haipra yafabana kadaidano aidi thabagama laklibani haiduna khummi albat na kuiroi asai faudani haiduna albat puthimduna puthorakle yaifaba sahi taraga nei thoi taraw humdoi tangariba nupa machani albat na thimlaga sum puthoraklaga lambi aduda mi kana lakpage haiduna koilei leduna ngak tinamlaga ikhang houdana yaifabagi machin mention khrei aduma torokpa aduta yaifabana kayo toriba siti haiduna mahakna thunaba yamna kana honaki madugi matungta albat na yaifaba bo laimai da namsinduna makhori lakhat padeki yaifaba famatuta yamna wana pharang chongduna sire yaifaba na hek sikhibaga albat tokung lafang khangdi manak adwaida kana lakpagi haiduna koilei ledu jingi masidagi ti kanasul laktaba isuk sukpa lerak amamba oibanina madugi khudong chaba lauraga albatna yaifababu mahaki gari aduda phaina hapsali arduga yamna gari ado lamangdomda thauki asum tharokpana mahak jamna chaurba ching amagi singkhongda gari ado yang tharokli madugi matung mahana asum tharokpada lambi gi nakalda koila thakibagi tawthoklaga thamba kom mayam ama leiribado mahana urakpadagi
ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯤꯅꯈꯤ꯫ ꯕꯟꯗꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯤꯈꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 12ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇꯤ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐꯇ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅꯕꯗꯤ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯥ ꯑꯇꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯄꯪꯂꯩꯗ ꯂꯩꯈꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥ 3 ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯀꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯀꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯟ ꯃꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯀꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯇꯞꯇꯥꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯌꯦꯡꯗꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯊꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯁꯥ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯣ ꯃꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯄꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯣ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ
Doctor discharge tꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯈꯣ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯏꯐꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂ ꯍꯤꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡ 12 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯤꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯈ꯭ꯔꯗꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯍꯧꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯡꯍꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯗꯅꯣ ꯑꯃꯗ ꯄꯟꯈꯤ ꯀꯔꯤꯗꯨꯅ ꯄꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗु ꯎꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯔꯪ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯣ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯔꯁ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯞꯊꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯝꯃꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯗꯤꯁꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯂꯥꯏꯇ ꯑꯣꯛꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯧꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯧꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯌꯦꯡꯒꯨꯟꯗ ꯃꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯄꯨꯡ 12 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯕꯥꯔꯣ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯎꯔꯣꯟ ꯁꯥꯔꯣꯟ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯕ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯠꯇ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯇꯨꯝꯕꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯛꯂꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯁ ꯊꯣꯡꯅ ꯇꯟꯒꯗꯧꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯇꯟꯅ ꯇꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛꯇꯪ ꯀꯧꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯅꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃ ꯅꯥꯟꯊꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯣ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯟ ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯐꯩꯔꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯠ ꯄꯠ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇꯤ ꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥ? ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯗꯧꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯕꯦꯟꯗꯦꯖ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯂꯤꯕ? ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯄꯥꯛꯊꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯎꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯈꯨꯌꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯁꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯄꯥꯈꯠꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇ ꯃꯨꯔꯨꯡ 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 ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯌꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫
Albertki mapana karisu leiti haiduna khumi adubu Albertna thajaba ngamdi masigi matung Albertki mapana farese aine hayeng nong hek anbagane amaiba ma kaurage adugane yingthokhalisi ko hairamlaga ningthina layu hairamlaga chakkhre masigi matungdagidi Albert karibada torokhidre nong su tamatamna nganthorakle ahing aduma suktum tumduna adumak nong ngankhrebani ayuk anganba aduda Albertki mapana amaiba amapu kauna bagidamak chakkhre Albertna amaiba adu laklaga mahaki awaba punamak sodana faragani haiduna khanjakhi masigi matung ayuki pung mapanmuk tarakpa aduwaita Albertki mapana amaiba amabu puduna lakle amaiba aduna Albertki masa amadi mihun thawun paiduna yengwada Albert se nupa macha amagi thawai mirelna yetuna leiri aduduna lightin kharak khoyamlaga mongonda yelibasinga se lightena si haiduna hairi ofamaruda Albertki mapana su yaraduna changadaba polam cheram punamak chem sari masigi matung amaiba aduna lai khoiramba pungloi loiri aduga amaiba aduna Albertki masada jantra masidaba yaroi thawai mer aduna changbang ngamdana amadi thawai mer aduna torokpa akiba saktam sing amadi mahangna kaurakpada tadana bagidamakta jantra amasidabadi yaroi maramaduna hariba jantra si khadi tangi adubu sihaudaba taragati Albertki punsi se aremada mangadoribani haiduna amaiba aduna hairi ofamadu tabada Albertna su lupa kaya sangadabano sodana sarasi hainari masiki matung amaiba aduna lupa lising kun changani jantra adu sabada aduna nakoina paisado hek leibaga sarasi hairamlaga amaiba do chanaba tawi matambaduda Albertna hayemak sabiraklo paisa do ai sodana hayeng piragi hainaraba matungta amaiba do mayum lomda yamna haraw chakhi matau asumna tawduna Albertna amaiba adudagi lupa lising kun piduna jantra do sidinkhi jantra do ki khraw matungdagidi kari amata torokhidri nomani nidi madugi matungdagidi amuk hanna amaiba aduna pirakliba jantra aduna karisu kanaba ngamdana amuk tamnaba horakhi maram masidagi ni Albertna amaiba adugi manakta amuk hanna lakhi aduga amaiba aduna hanagi du mahu mayai khara chamme adunani mathangi akanba mapi ki haduna amamu pirakhi asumna tawduna jantra amamupi tawduna adom leiri Alberti mahaki masada nomagi akiba khangba sum henjalakli numit ado Albert mahak kiman khibana tumba yadaba numitni mahak yamna nungaina tumduna leirambani adubu mahaki masamado kanagumba amanna pairaga sor laktuna phamangda chingthakibadagi Albert khangprek khanduna hogalakhibani aduga akoibaduda kari kai leibagi haiduna kulei leiduna yengkhibani adumna Albertna kulei leiduna jelaka matamda kanagumba nupa macha amagi mami phalangda mami sami taribudu ui madu ubuda Albertna ai nangwada yam lankhre aibomta ngapiyu haiduna kanna law khongduna makhut unaduna phalang aduda khoiramli Albert ki mawong aduda mahaki mamaga mapaga su chensel lakpada Albertna tawribudu uri madu ubuda mokhoina khalibana Albert se ngaure haiduna khankhi masigi matugda Albert bu mathangi ayukta layengnabagidamakta punanaba thawrang tawkhi Albert layeng sangda poroklaga Albertna handak tawkliba sigi matangda tukada wari liduna khangali matammaduda doctor aduna Albertta wahang kaya ama hangki adu marik chimna chuna pahum lono pikhi mahaki wakhalase kaiso tawdaba miyoiba amaga chap manari matammaduda doctor aduna Albert ki mama mapada Alberti kaiso dopa tawti nakoina pakanda khanjaba oiramgani haidi adubu doctor aduda Albert ki mama mapasing aduna Albertna ahingde he tawbasing ado loina makhaiduna khangali madu taba doctor na adudi magi sidi hallucination gumba karigumba madi tawri maramaduna mahak se yamna kiganba mati pakhatpa ma oibedegi hariba thabaga se tawribani madu pranabagida hida kuli khara ijaraklagi hairamlaga amaiba aduna hida kuli khara irakhi madu leiraba matungda Albert amadi mahaki mama mapaga loina yum lomda halakhi numit adugi numidangni Albert yamna nungaina tumdun leiri matamdo pungani khara helaklaba matamni matam aduta Albert ki machimbana to kanagumba amana mensilaki manatunsu mensilaki matamdu mai mutkhiba mamba tanzani maramaduna Albertna yamna kanna lawana ba honaki amadi makutta machinda melakliba do kanano haidutna lautuknubagi damakta honaki adubu karimata ngamlamdi
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯔꯪ ꯆꯣꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯞꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯎꯞꯄ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯞꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯦꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯡꯈꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯎꯅꯕ ꯁꯨꯐꯪ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯉꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯕꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯕꯗ ꯕꯁꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯆꯦ ꯃꯆꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯕꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯏꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯕꯟꯗꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯋꯣꯏꯕꯃꯛꯀꯤ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯝꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯈꯪꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯗ ꯐꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯕꯟꯗꯅꯥꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯁꯨ ꯌꯥꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯄꯨ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯆꯍꯤ 15 ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯅꯅꯕꯒꯤ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯖꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯟꯗꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯃꯍꯥꯛ ꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯈꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯂꯛꯈꯤ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠꯅ
Karino swada lay basikrano haiduna hangli tanja aduda magtada mafam adu pungak sheliba security singaduna makogi torchlight singadu kaplaga albat ki layriba ka adutta albatna law khongbugi makol tai haiduna torchlight kaplagli adumna torchlight kaplaga sangchillakpa matam adutta albat ki mamang leplibato albatna torchlight adugi mangalda haipet uhori madudi yaiphabagi mamai mamit kintharaba amati mamaina musin muraga mahaki masamna ifa fawa mayang ikang kangsilaba mamit na ngoro ngong pangliba saktam mado albatna haipet uki madu ubada albat jamna kanna mafam masida put leiri haiduna lauki masidagi di police security sing chancel latuna alberta tosla kapsanduna yingi matam adu da albati mamaya do phlang nom da kanna tasallaga masa do kundum tasallaga swaida but leiri ai bo ta kan biu haiduna koilau lauri maduga but asisu yai phabagi but ni haiduna su koilau lauri albat ki tawribamu adu ta police sing changsilatuna kaidore haiduna hanglori matam adu da albat yamna khonglai thunna masa do awalai aduga mafam adu da leiriba police security sing adu inthok lamlaka chen kinanabagi damakta honrai adumna mahakpu langna phana torko matam aduta security sing aduna ngamduna albat pu jail aduki haibadi ka aduki manungda namsinduna mahakpu thamki albat na mafam masda ai leba ngamloi mafam masda but amalai mado yaiphabaki thawai milil ni haiduna kanna lauri adubu police sing aduna albat ko pham mado kana su tabiramdi masidegi di ngahak leraga maisulak labani mafam mado pungan ngali maina pungan ngalak paduta albat su laurambado tumina leikri matam aduta police sing adu laklaga alberta nana tori basi karino nahaki namita kari ubuno haiduna hangi matam aduta albatna mahaki mamitta yaiphabu adumak uduna lei mahaki thawai milelna aibu haranabagi tanaduna adumak leire hairi wafam mado police sing aduna thajabiramdi amadi tabiramdi nahakna hatlubu mi aduna mahaki thawai mele laklaga nangbu halaba haibasidi soifadraba tawdaba yadraba thabak amani aduna nangsu nangna hatkiba mi aduna laklaga marai hachakrani hairamlaga policing adudi soron salamlaga adumak chatkrei matamada albatna ai afamasta leiba ngamloi atopa mafamada leiki haiduna kanna lauki aduma lauringai albat ki hek mayok nabada leiba jail amadagi haibadi ka amadagi miyo yamana nangal mfamdo numit marini gi mamangda miyo yama mfam adumakada thawri yalaga sikhibani haidna lauksinduna nokslai aduma toropada mayam su hauna noksanduna nang asi siragani nang bunna charagani haiduna hena langaduna ki handuna nokslai adumna toropada albat hena kiba amadi mi paiba haibadu oikrei masidegi di mahangna leiriba security sing adu tarnaba yamna kanna thonga sa hangu ai mapanda lagi haiduna kanna lauri adumna mahanga laurni gi matam aduta mahaki matunglomda kana gumbama tama sangselekle haibase albatna sahum phangi sahum adu phangbada albatna aigi tunga changselekle aibukta kalo kana leibagi haiduna koilau lauri adumna albatna koilau laurambadegi mahak sap lepki tumina leiki albatna adumna koilau laurambadegi tumina leiki baduta police security sing ado pakhatladuna kadoroba jano haiduna chensilakhi adugadi alberto tumina kachil amada mamaina phlangdo wonsillaga tumina unglaga phamlaga lerami maruda police sing aduna ho atumana wakhal tana phamlaga leibudana ai nang hada ukil larokpa yariko a som na haram laga chatkhri somda alberti mamit ado ngurok ongna panglaga maya karak chitnaduna mahakti yamna samtam thiba saktam amada leiribani asidagi di albert mafam ataida kulei lenu jengakli adubu karimata uri masidegi di mahagna karimata uruktaba adutta magi manakta leiriba thongnau phut tararom wangliba adu urakli madu ubada albatna mahak matomta famasta sijaragi haibagi wakhal khalakli maramaduna mahana seliba khongaw do lokthorokli arduka khongaw aduna kuru tasinaraga thawri amagi mawongda selo matungda phut tara wangdo leiriba thongnau adu kiselli madugi matungda mahaki makhori adu laksinjaduna thongnau adugi mathakta kakhalekli yamna wana kakhala matungda mahakna thongnau adugi yanthaduna mahak matomta thawri yanduna sijaba haibadu oduna sijakhi
Albert na adum na makhong aduna yanthrak matamda makhong ado laimai thengki adu kanagumba amar mahake makhong ado paiduna mathakka thangat khibadagi Albert apam madumakada phrang chongduna mathwai mangli mahana phadrak tano hek sibaga mahake makhong adu ti lemai romda yamna chonthana netkalaga leiramli bani masiki matung Albert na tumina leikhra matung dagi di mayam su loina maktumna khri tawadabu mathangi ayuktari Albert tawlibu mu adu ubada mayam puna makinabuna loikhri Albert ki mami ado ngangsang ngangna pangdaga leiramli arduka maya adu su karak lakna siksanari aduda natana mana kongdagi I tari aduga makut adu su kanagumba amana thudi khibagi mawongda phadrak tari makhong adu su kanagumba amana pairaga singthokpagi mawongda lapthoktuna taraga leiramli madubu police na hairi bana mado mahang ki makhong aduna karai dano kaba yaba mafam lambada makhong adu tingthokpu airamgani hairi masigi matung Albert ado haujikti sirabani na mahakpu jail dagi puthokri Albert siri haiba paw si tabada pantanadi yamna harauki madanatana yaifabagi imung mulungsu yamna harauki matau asumna Albert mahaki mapunsi ado loikre bandana su ningamdaba amati pendaba magalunana mapunsi chupa mahaksu wakhal nungaitana laiki wari asi matang asta loisenjari wari asi pathok chapa matamda soikelan kiba wahi wata khibik tabiriba punamagna puksal saunanga pigani mayambu aroibada amukka hana khurumjari